Olympaidd. Gemau. Maen nhw'n dweud, you have to be in it to win it. Mae rhaid i chi fod yn ymwneud yn y gêm ac yn y gwneud. A dwi'n diolch i chi am fod yn eiddgar i fod felly, ac eich bod chi wedi ympresynoli gyda ni yma. Da ni gwerthfawrogi hynny, oherwydd mae o'n gyfle i ni gyd, yn gyfle i ni, i wneud yn fawr o'r cyfle hwnnw, i ymwneud â'n gilydd, i hamddenna gyda'n gilydd, i ddysgu oddi wrth ein gilydd, a hefyd i fwynhau y gwmnïaeth sydd yma gyda'n gilydd. Mae fy nhad yn aelod yn ei eglwys yn Habernacl Dolgellau, Tecwyn Owen, yn ymwybodol iawn bod ei weinidog ef yn ymddiddori Heildroed, a mae o wedi creu y cwpled gynganeddol yma ar eich cyfer chi. Dyna'n gôl gyda'n gilydd y down i ennill y dydd. Diolch. Croeso i chi i Drefforest, i Brifysgol De Cymru ac i gyfundeb dwyrain organol sy'n croesawu chi eleni i Undeb ar y blwyddyn 2024. Awn ni am dro bach o fian i'w chi weld eich le sydd yn rhan o'n hanes a netifeddiaeth. Rydyn ni'n ystod eang o eglwysi o Borthcawl, Draw i Gasnewydd a lan hyd y cymoedd yn ogystal. Da ni wir yn gobeithio y cewch chi fwynhad yn ein cwmni ni, ond braf o beth bod ni gyd yn gallu ymgynnull gyda'n gilydd. Wy'n sefyll wrth ochr y ffordd fawr o Gaerdydd i'r Gaerffili o flaen capel Watford. Capel gafodd ei adeiladu 1739, yn nhw'n gynulleidfa fuodd yma ers 1662. Yr rheswm ni wedi dod i fan hyn yw mai dyma'r gwreiddyn greodd eglwysi annibynwyr rhan heleth y ddeddfwriaeth Cymru. Ac felly, allwn ni reina ni sy'n dal i addoli mewn capeli gan gyda'r annibynwyr fel diolchgar iawn i Istis Price Cadben Price yr enw, roddodd y tir i adeiladu'r capel yma a datblygu'r gymuned gynulleidfa. Mae yna nifer o eglwysi sy'n gwneud gwaith da cymunedol ac yn fyw yn eu cymunedau lleol. Efa Isaf yn gwneud gwaith yn eu pentre ac yn yr ardal gyfagos. Mae Angor Grange wedi plannu ei eglwys newydd a mae hwnnw yn beth cyffroes iawn. Mae Ministries hefyd yn gwneud gwaith allweddol yn rhwydweithio allan i'r gymuned. A mae Bethel Penars yma hefyd yn gwneud gwaith cymdeithasol. Tabernacl Pen y Bont yr Ogwr a Ffordd Cawl hefyd yn gwneud gwaith gyda'i podlediadau a'i stiwdio recordio newydd yn fanno. Felly mae yna bethau cyffroes yn mynd ymlaen yn y cyfundeb. A dyma ti cwrdd Bethlehem Gwelgyrad. I ni yma rhwng y cymoedd a'r ddinas. Yn y bad i chap y bwg sydd ddim ymhell o Brifysgol De Cymru yn Drefforest, a wy'n sefyll ar rhan afon Taf. Ac yma, nôl yn ystod y diwygiad Methodistedd, dath Hywel Harris i brygethu. Creodd y fath gyffron y dorf,
fe ddechreuodd bobl neidio i fyny ac i lawr ac yn anffodus. Yn ôl Dr Tudur Jones, fe a thrai o'n nhw mor gyffroes, fe gwmpa nhw mewn i'r afon tu ôl iddi fan hyn, a bu oedd criw ohonyn nhw wedi cael ei golchi lawr gyda'r llif, a fanna fi oedd welon nhw'n diwedd. Felly, i ni, man i ddod i siopa a cael pryd o fwyd i'r bar ucha, ond mae yna hanes methodistedd creulon iawn yma. Ac yn anffodus, doedd ddim arwyddion bryd hynny gan gyfoeth naturiol Cymru, jyst yn rhywbyddio bawb o'r cwrdd. Yma yn Penarth mae Capel Bethel yn gwneud lot o waith elusennol. Rydyn ni'n cefnogi cwrws o forget-me-not sy'n gwneud gwaith gyda pobl yn byw gyda dementia. Dyn ni hefyd yn cynnal cynhyrfau aml yn codi arian. Dyn ni'n cynnal te a swper mewn gerddi aelodau. A mae yna dipyn o waith yn mynd ymlaen lle mae'r gymdeithas yn braf a dyn ni'n mwynhau addoli'r arglwydd mewn ffyrdd gwahanol. A dwi'n ffodus iawn i gael pregethu ym Mhontypridd, Bethel, Penarth ac hefyd yn Tabernacl y Bari. A mae Tabernacl y Bari yn eglwys gynnes gyfeillgar yn ogystal. A dros ganrif erbyn hyn, ers marw Morfudd Llwyn Owen, cafodd ei magu mewn diwylliant tragwahanol i'r hyn sydd yn ei leni. Diwylliant lle oedd y capel yn allweddol i fywyd cymdeithasol a diwylliannol Drefforest, a hithau'n cael ei magu yn Gymraes gloyw i haith, fel oedd yn ardal yma gyffredinol yn Gymraeg i haith yn ystod y cyfnod hwnnw. Mae'n drag wahanol erbyn hyn, ond mae'n dal yn cofio Morfudd a'i cherddoriaeth, ac yn dal i gael y fraint o wyddio ambell i weddi i'w thonau. Mae'n tafarn o gili i eisiau. Mae papa sy'n ei wneud y capel oherwydd y cymdeithas. Mae'n bwysig i mi. Mae'n adroddoriaeth. So mae'r addoli, y gynolwedd, y fynwent, a'r arall yn un yn y nyddyliau ni. A nawr ni'n meddwl beth yw'r dyfodol o'r nesaf. Y peth pwysigau yw bod cefnogaeth y capel a mae traddodiad y capel gyda ni o ran beth ni'n bod yn gwneud gyda'r anghenion dros y blynyddoedd. Beth sydd wedi newid yw, yn ystod Covid, yn dechreuon ni ofyn i'r pentre, os oedd y lle yn wag yma, os oedd pethau yn nhw, gallwn nhw roi mwyn roi o'r anghenion, a llenwan yr hyn. A help i ddechrau yw pethau sylfaenol. Yn rhoi pecyn at ei gilydd o pethau i'r gegin, a pethau fel platiau, powlenni, bagiau, cyllun a ffyrdd, pethau fel yna, just pecyn. Ar ben yna wedyn, gallwn nhw gael microdon, tecyr a toaster. Hwna ddim pecyn sylfaenol. Ond beth bwysig yw Facebook, pobl a pethau i bobl sy'n bod angen. Mae ffydd i fi yn pobl, bendant yn pobl, so mae gobaith, wastad teimlad yn gobaith. A'r cariad, bendant, achos heb y cariad sy'n dod trwy hyn, sy'n ddim yn gweithio. Ni yn Pontypridd erbyn hyn, a wele gartre John Hughes, cyfansoddwr y dôl Cwm Rhondda. Wy'n aml byddai John Hughes wedi hyd yn oed dychmygu mae ar derrasus pêl-droed a rygbi byddai dôl yn cael ei chanu, ond erbyn hyn, efallai mae dyma'r enyn dôl enwoca mae Cymru wedi allforio i weddill y byd. Gaid mi o ddewgrit Jehova, beth bynnag yw ystyr hwnna i'r oes yn ni'n byw iddi, mae'n cael ei chanu mwy nawr o fiad erioed. Wel, gobeithio bod chi wedi dysgu rhywbeth yn ystod y ffilm bach yma, a gewch chi ddod nôl am mis ac yn ei brofi chi eto pan fydd Steddfod Genedlaethol yn cael ei chynnal yn Parc Ynys Angharad, a bydd croeso cynnes i chi fanna hefyd.
Mae gennym ni wledd ar eich cyfer chi, gwledd gerddorol ar y nos Iau, oedfa gyda'n gilydd ar y nos Wener, ac yna fe gewn ni hanes tair eglwysi'r cyfundeb sydd yn arloesi gyda y buddsoddiad maen nhw wedi gael gen yr Undeb. Da ni wir yn gobeithio y gwnewch chi fwynhau ac y cewch chi wledd yn ein cwmni ni. Sut allwn ni beidio ar ôl hwnna cael wledd yn eich cwmni chi. Diolch yn fawr iawn i bob un sydd wedi bod ynglyn â hwnna, pobl ar y sgrin a pobl trwy'r camera ac yn y blaen. Dyfrig, i ni un o'n brentiau ni yw cael croesawu ymwelwyr, fel maen nhw'n cael ei galw, ddim yn gwybod pam, ond cynrychiolwyr gwahanol eglwysi a sefydliadau. A mae Dyfrig yn mynd i'w gyflwyno chi. Diolch yn fawr iawn, Mr Llywydd. Mae'n bleser calon gen i gyflwyno i chi cynrychiolwyr yr enwadau sydd wedi ymuno yn ei prynhawn yma. Yn y lle cyntaf, gael gyflwyno i chi efo chydig Geraint Mods, Llywydd Undeb Blynyddol Cymru, yn fodol o Sir Benfro, ac wedi cychwyn ar ei weinidogaeth yn y sir honno. Wedyn wedi ysbaid yn Nghwm Gwendrais, ym Mhen y Gors a Cosfans, ac yna yn Nghaerfyrddin, ac yna yn Hong Kong, fe ddychwelodd yn ôl yn weinidog yn ardal Croesgoch a Tyddewi. Mae dda calon gen i ddweud hefyd fod Geraint yn weinidog yn eglwys yr annibynwyr y Melea ger Tyddewi. Y bach ydi Geraint Mors. Dyma Mr Llywydd wedi mynd. Wedyn, mi gyflwyno i chi y bach ydi Dr Ian Morris. Nid i eithrin i ni yw Ian, wedi bod yn dod ac o'n i'n gyson ar hyd y Blynyddol, ac yma Ian yn arolygwr Cylchdaeth Cymru i'r Eglwys Methodistaeth, yn enedigol o Lerpwl, wedi dysgu Cymraeg ac wedi setlo yma yn weinidog ers i'r deinio ers dod yn weinidog i'r Bangilais yn y flwyddyn 2000. Unig eich croesawu chi yn Ynys Dr Ian Morris. Fe nath y bachedig Andrew Sully am weld ar ei llynedd yn y gogledd ddwyrain fel pennaeth dros dro cymorth Cristnogol. Mae'n dda gyda ni i groesawu fe heddi fel cynrychiolydd yr Eglwys yng Nghymru, ac yma i Andrew bellach yn arwain tîm gwyddoldebithol yng Ngorllewin Caerdydd. Mae'n bir debyg bod e'n dipyn o ffefryn gyda'r esgob, wi ddim yn siŵr am hynny, ond maen nhw'n dweud fod e. Na, ni'n gwybod mae'r esgob. Mae'r esgob Mary, wrth gwrs, yw yn wraig i Andrew neu Andrew yn ŵr ydi hi. I ni'n gwybod bod wedi bod yn frwd iawn i weithgaredd dros Cymru Cristnogol ac elusennau tebyg, yn chedwr ac yn gerddwr ac yn feigiwr ac yn lot fawr o bethau. Pach ydi Andrew Sully. Mae Mr David Harris o Ben y Bondarogodd yn y cynrychioli ni ar rhan Cymdeithas Cyfeillion neu'r Cynwyr. Bydde rai ohonoch chi'n fwy cyfarwydd â gwraig David, sef Jane Harris o Ben y Bondarogodd. Mae David yn frodwr o Gasnewydd ac wedi dysgu'r Gymraeg ers blynyddoedd. Ac yma i yn perthyn i Gymdeithas y Cyfeillion ers 30 mlynedd. Ac yma i ar hyn o bryd yn perthyn i gwrdd, i gwrdd Ben y Bont a Mogwch, Mr David Harris. I chi sydd yn derbyn y cyfieithiad,
falle bydd y cyfieithiad yn well na beth bydda i'n dweud yn y lle cyntaf, felly neu bara i siarad yn y Gymraeg. A mae'n hyfrydwch gyda ni groesawu y Parchedig David Salisbury ato ni i'r cyfarfod hwn. Mae newydd i benodi yn gymedrolwr Synod Cymru o'r Eglwys Ddiwydiedig Unedig, wedi cael ei hyfforddi yn Westminster yn Nghaergrawnt, wedi gweithio yn Abertawe, Isers a Holywell, ac mae wedi bod yn yr URC mewn gwaith caplaniaeth ac mewn gwaith hyfforddi. Mae yn gefnogol y brwd o dîm pêl-droed Lerpwl. Wel, chi wedi neidio lan o Ond mi'n prysuro i ddweud bod David am i ni wybod ers sydd yn fesefydlu i hunan yng Nghymru 2 mlynedd yr 20 yn ôl y mae e wedi mabwysiadu tîm rygbi Cymru hefyd. Dyna ni. David Salisbury, Mr. Llywydd. Dwi wedi cael cyfle isiws i gyfeirio Dr Cynan Llwyd, ac mae'n dda cael o gyda ni gael yn gwmni ni y prynhawn yma. Y mae ers bythefnos, ers dechrau'r mis beth bynnag, yn ysgrifennu'r cyffredinol cytun ac yn ni'n llawenhau gyda'n cyd-aelodau o cytun ym Mhenoddiad Cynan ac yn ni'n siŵr y cawn ni arweiniad da a hyderus a mentris gyda ge. Fel o'n i'n sôn gyda y mae Cynan yn aelod yn eglwys ni yn Ebenezer Caerdydd ac yn ddiach yn yr eglwys honno ac yn un o arweinwyr y fenter felly yn Grangestown gyda Angor. Dr Cynan Llwyd. Mae'n chwaer eglwys ac yn grair gynulleidfawr. Wedi gweld yn ddau ddawod ato ni ddau. Gwyl a Gwraig, Dr Dawn a Dr Brendan Mason. Maen nhw'n gyd ysgrifenyddion y gyngrair gynulleidfawr yng Nghymru yn byw ers blynyddoedd yn Llandybie. Y ddau wedi dal uchel swyddi yn y byd meddygol. Daw Dawn yn wreiddiol o ardal Hwlffordd a Brendan o Gaergrawnt. Dawn a Brendan Mason. Croeso i chi. Os ti'n rhoi rhoi croeso. Na nhw wedi dianc o fwyd. Dyna ni. Newn ni ddweud wrthyn nhw bod nhw wedi cael coesio. Ac yna y Parchedig Evan Morgan, cyn lywydd Eglwys Presbyteriaeth Cymru, yn adnabyddus iawn i ni gyd wrth gwrs, wedi gweithredu yn fodol o Linden i ddechrau, ac wedi gweithredu yn Machynlleth am 10 mlynedd cyn dod yma i'r brifddinas i Salem Treganna, lle mae e wedi dathlu 5 mlynedd yr hugain fel gweinidog y Parchedig Evan Morgan, ac dwi wedi gofyn i Evan a bydd e'n barod i roi gyfarchiad ar ran y cynrychiolwyr. Wel, Llywydd a Ysbrynydd Cyffredinol, diolch o galon. A rhan i gyd am eich gwahoddiad a'ch croeso yma. A mae'n braf iawn. Ond ddim yn disgwyl bod yma, Lenny, dweud gwir. Wrth gwrs, mae'r llwyddiaeth i wydrad i ben, ges i groeso yn y rhos a'n cyfyrddin y 2 flynedd ôl. Ond mae'n braf yn cael bod yma. A felly Edward, o'n i wedi cael gwahoddiad i fynd iddyn nhw. Ac o'n i ddim cweit mor cysurus yn ei cwmni nhw yn ystod 2 flynedd o lywyddiaeth. Ydych chi'n gwybod? Pwy? Dyna i wneud wrth i si wedi.
Ond na, mae'n braf iawn cadw gwybod. Mae'n braf cael ymuno'n dda i chi o'r rhan yr holl enwadau sydd wedi cael ei gynrychioli cael ymuno'n dda i chi a phob bendith i chi dros yr undeb yma yn y dyddiau nesaf. A hefyd mae'n braf gael bod ni'n cwrdd yma yn Prifysgol De Cymru oherwydd mae yna caplaniaeth hyd-enwadol rhagorol yma o dan arweiniad y Parchg Ron Williams. A mae nifer o chymod ohono ni wedi dod ar draws i waith a mae'r strwythur a'r gwaith sydd yn cael ei sy'n ymlaen fan hyn yn rhywbeth rhagorol iawn ac yn esiampl a model i sawl y sefydliad arall i ddweud y gwir. Ond beth bynnag, a mae'n braf yn dydi cael bod yma fel enwadau eraill. A mae caplaniaeth yma yn gyd-enwadol, a mae yna sawl peth arall ydy ni'n gwneud, ydych chi'n gwybod, mae yna sôn yn does am yr hyfforddiant, mae hwnna'n cyffroes iawn, bod ni'n dod at ein gilydd, a mae'r panel diogelu hefyd sydd wedi bod yn mynd ac a i yn bersonol. Ddiolch i Emlyn Davies sydd wedi bod yn cydeirydd yn panel diogelu ni, a gwmynt ydyn ni, fel ex-ysbylleraeth, wedi gwerthfawrogi i waith ac i ymrwymiad i'r swydd yna. Mae o'n fathau jobyn rhagorol iawn, a ydyn ni'n jyst yn gobeithio manteisio ar y cyfle i ddiolch yn gyhoeddus am hyn. Mae'r holl waith, a dwi yn bersonol yn gwerthfawrogi eich doethineb fawr pan o'n i'n llywydd ysbylleriaeth. Felly, pob bendith i chi, a diolch o galon am y croeso. Diolch yn fawr iawn pawb a croeso cynnes iawn i chi gyd. Oedd fewn mae'n debyg yn methu bod y caplan, yn methu bod yma. Fe oedd o'n yn gwneud y beithi yn Aberhonddu ac sy'n lot o gwmni fe yn yr RAF Club dros Bwr Snwcer. I fi'n symud ymlaen nawr i'r sesiwn nesaf, sef y rhwydwaith heddwch. Ar ddiwedd honno, fe fyddwn ni yn fydd na gyflwyno llyfr Undeb bydd yn gyfrifol yn hynny ac hefyd yn edrych ar fideo, un o'r fideos, un o'r 5 fideo Denmark. Guto sydd yn gofal y sesiwn nesaf, croeso ti Guto. Hyfryd o gael ti, a dymuno'n dda i chi i setlo yn y ddinas fawr yn Gyfarfodydd. Croeso i'r cyfarfod hwn o'r Gymdeithas Heddwch, rhan i benwyr. Gair fach croeso i gyflwyno'r Gymdeithas ac i ddweud bod y Gymdeithas hon wedi ffurfio rhyw ganrif yn ôl yn dilyn y rhyfel byd cyntaf. Y broblem fawr oedd pobl yn teimlo pryd hynny oedd bod Pregethwyr Cymru wedi rhedrychu'r Efengyl yn y gefnogaeth yn wedi rhoi i'r rhyfel yn ystod y rhyfel cyntaf ac un rheswm pan maen nhw'n dyfalu pan maen nhw'n gwneud hynny oedd y ffaith bod dim digon o drafod, dim digon o ystyried materion yn wneud â heddwch yn o'r un i'r Efengyl yn digwydd yn Heddwch sy'n ni. Ac fi'n ofni bod y sefyllfa yn cefnid o hyd yn dweud. Ac mae ddiniwyd a ffurfiwyd Gymdeithas Heddwch i sicrhau bod yr Undeb Blynyddol yn ei chyfarfodydd yn cynnal cwrdd i drafod heddwch. Dyna pam i ni yma, y prynhawn yma, i gario ymlaen a'r pwysles hwnnw, pwysigrwydd o drafod heddwch. Oherwydd i ni mewn sefyllfa pan yn llawer i aml, i ni ddim yn nabod ac yn deall yn hegwyddorion sylfaenol yn ddigon i allu sefyll pan bo'r rhyfel yn digwydd.
ystod y presennol yn yr Wcrain, fe glywes i sawl yn dacdan ac yn dweud i fi'n heddychwr. Ond dan yr amgylchiadau hyn, mae rhaid i fi newid y busnes. Siwt gall person newid egwyddorion sylfaenol. Dyna hwnna sydd yn ymhoeni. Mae eisiau ni drafod ac i ddeall y beth yn well. Mae'r hyn sydd yn digwydd yn Gaza ar hyn o bryd yn achosi nos a poen i bob un ohono ni meisiw. Yr hyn sydd yn mynd rhan yn y fan honno. Ac yn y cyfarfod hwn, i ni'n ffodus iawn i allu cael Ron i'n hannerch ni, ac mae Ron yn mewn perthynas agos gyda Dr Mwynther Isaac o Jerusalem, sydd wedi bod yn hynod amlwg yn y misoedd diwetha yma oherwydd ei safiad yn erbyn y rhyfel. Ac yn ei falch iawn bod Ron yn gallu ddod yma. Mae Ron wedi gofyn i fi bido a'i gyflwyno fe, ond fe wedi gymaint o hyn amdano fe. Mae'n un o 3 sydd ar y llwyfan mae pnawnod yn yr un blwyddyn yn yr un ysgol. Sef Jeff, Ron a fyne yn ysgol Llanymddyfri, un o'r ysgolion gweithio yng Nghymru ar y pryd. Sylwi ar hynny oherwydd. Ond ni'n falch am y Ron. Rwy'r o Geredigion yn wreiddiol o Blaenarthen. Oedd ei dad yn unidog yna ac yn cael dranwad mawr arna ac yn falch iawn o allu ystyried Ron fel o'n i'n gwybod sydd o fe. Felly mae'r berthynas wedi bod yn agos am blynyddoedd maith. Ac yn falch iawn o Ron yn gallu dod i sôn am y berthynas arbennig yma ac i gyflwyno i ni Dr Mwynther Isaac a hefyd yr achos yma i'n sefyll drosti. Diolch yn fawr iawn. Croeso mawr. Croeso. Wel, diolch yn fawr iawn gyto am bod mor gwta nes i rybuddio fe. Dwi'n rhoi caniatad i ti, medden ni ddweud 3 gair amdanau, os ti'n cytuno. A fe wedys iddo fe oedd, gyd i ddweud, mae e'n foi iawn. Diolch yn fawr iawn. Fyddwch chi weithiau yn gofyn i chi'ch hunain ar ôl ambell i gyfarfod, pam gebys nes i agor yn gep? Pam mod i wedi dweud y peth a'r peth yn y cyfarfod yna? Wel, y profiad yna sy'n gyfrifol mod i yn siarad yn y cyfarfod heddwch hwn y prynhawn yma. Trefnu'r cyfarfod oedden, Rhodri wedi galw ni at yn gilydd, wedi galw'r 3 gŵr doeth, sef Gito, Iwan a fi, i drafod a threfnu y cyfarfod yma. A nes i ddweud yn y cyfarfod yna bod yna un enw oedd yn amlwg iawn ar y meddwl i ar y pryd, sef yr enw Dr Mwynther Isaac. A gan fod Gaza yn y newyddion a'r erchyllderau oedd yn digwydd yno, yn cyffwrdd â phob un gyda i, sydd ag owns o gyd yn deimlad yn perthyn i'w personoliaeth nhw, mi roedd llais Dr Mwynther Isaac i rai yn un o'r lleisiau newydd a glywyd o'r Dwyrain Canol. Ond cyn y benod erchyll diweddaraf yma yn hanes Palestina, mi oeddwn ni wedi prynu un o'i lyfrau diweddaraf, a falle bod chi hefyd wedi prynu lyfr diweddaraf, sef The Other Side of the Wall. Mae Dr Isaac yn ddeon Holeg Beiblaidd
Lwtheraidd yn Colegeibrau Bethlehem, Palestina, ac yn gyfarwyddwr cynhadledd Cris at y Checkpoint. Mae e hefyd yn weinidog ar eglwys yr Englaidd Lwtheraidd Bethlehem, ac yn awdur nifer o lyfrau. Yn y cyfarfod gawson ni, y tri ohono ni, nes i awgrymu byddai'n braf, medden ni, pe medre ni ddim cael ei gwmni fe yma heddiw, ond pe bydde fe medru danfon gair yn arbennig i'n cynhadlen ni. Iawn, y ddau arall yn gweld oedd Undeb y cynnig, a wedyn y cwestiwn oedd, beth os na gawn ni ateb gyda fe? Beth sydd yn mynd i ddigwydd wedyn? A mi glywes i lais yn dweud, wel, neu dir o, lenwi'r bwrdd. Cyfeillion yw cyfeillion yna. Neu di yn siŵr gobeithio y gawn ni glywed i lais fe. Wel, fedrwn ni ddim dweud na. A dyna yr eglurhad i'r testyn i'r cyfarfod yn mynd i ddewis heddiw. Ond i fod yn hollol gywir, y geiriau ydy i fod yn fanwl gywir, y llais arall o Bethlehem. Achos y llais o Bethlehem i mi, wrth gwrs ydy, wel llais Iesu, yn waredwr yn cyfan oll. A beth dwi am eisiau gwneud yn y cyfarfod yma heddiw ydy i ni gael clywed llais Dr. Merthyr Isaac ar 4 neu 5 o wahanol achlysuron, a dwi am ddiolch i Rhodri yn y fan yma am ei gydweithredu efo'r dechnoleg. Mae wedi bod yn gweithio'n galed iawn ar y tîm yn ystod y dyddiau diwethaf, neu yn ystod yr oriau diwethaf, yn mae rhai bethau wedi cyrraedd o Gaernarfon. Felly, y cyfan dwi wedi gwneud, yn ystod y misoedd diwethaf yma, neu gwrando, dewis a dethol, darllen, ac yna y geiriau dwi'n mynd i ddefnyddio, bydd geiriau Dr. Merthyr Isaac, a mi fyddwch chi hefyd yn clywed i lais ar wahanol achlysuron. Y gair cyntaf dwi eisiau cyfeirio ato fe ydy'r gair tir. Fe wyr rhai ohonoch chi bod yn nghysylltiad i a Palestina wedi cychwyn drwy rhian yn wraig i. A'r cysylltiad yn mynd yn ôl sawl blwyddyn oherwydd bod tad rhian sef taid y diweddar barchedig E.T. Roberts, Vicar St James Bangor, i fi oedd yn trefnu tripiau a pererindodau i wlad yn Hadrwydd Iesu Grist yn gyson. Fi'n meddwl bod wedi bod o flaen i amser yn trefnu cyn bod eraill rhywsyd neu gilydd yn gwneud trefniadau. Mi oedd taid yn awyddus bob amser i sicrhau cyswllt gyda Christnogion Palestina. Doedd e ddim yn barod i dderbyn y guided tours oedd nhw eisiau roi iddo fe. Mi oedd e'n mynnu bod e'n cael yr hau yr oedd yn dymuno. Ac yn ystod y cyfnod yna, fe ddaeth e yn ffrindiau mawr gyda offeiriad Nazareth ar y pryd, sef yr esgob Ria Abu El Asal. Ac yng nghanol y 90au, fe ddaeth Ria a chriw o ieuenctid o Palestina, Libanes a Gwlad yr Iddiolen ar ymweliad a Gaernarfon. A dwi'n cofio mynd â'r criw i lawr i'n Ancwrthyrn. A dwi'n cofio un o'r bobl ifanc yn gofyn i ni, oedd gyda nhw faner Palestina ac yn gofyn, ydy hi'n iawn i ni godi'r faner fan yma? Wel, ydy, medden ni, perffaith ryddid i chi yn y fan yma. Wel, nid dyna'i profiad nhw adre wrth gwrs.
Ac fe bregethodd Ria o Bwlpryd Salem, Caernarfon. A phan ddaeth Ria yn esgob Anglicanaidd, fe aeth nifer ohono ni allan i'r gwasanaeth yn eglwys St George yn Jerusalem. A pan fi Ria a'i wraig yn aros gyda ni, un bore o'n i'n weld yn eistedd yn yr ardd, ar steps y cefn yn yr ardd, ac yn sgwrsio efo Rhian. A bwrdwn i'n neges ei oedd yn ôl be oeddwn i'n deall, bod e'n dweud drosodd a throsodd, mae gyda chi dir. Pidiwch meddwl am eiliad fod gennym ni acerau o dir. Ti yn y dre sydd gyda ni yng Nghaernarfon. Mae gen i lawnt, mae gen i arlysiau, fawr ddim o siap arni hi, digon o flodau o gwmpas yr ardd. I Rhian, mae'n diolch am hynny, shed a tŷ gwydyr. Pan o'n i'n byw yn y glyn yn Glynarthen, wel, fe oedd gyda ni fwy o dir. 2 gau a 3 buwch i rai bach sydd wedi diddordeb yn y magwriaeth i. Ac wybodaeth amrisiadwy i rai ohonoch chi dwi'n siŵr ydy, cyn mod i'n mynd i'r ysgol yn y bore, oedd gen i rownd laeth, tua 12 o dais yn y glyn, a fydden ni'n mynd ar rownd a llath yn nhw gyd, cyn mod i'n mynd i'r ysgol ar y bws ar 8 o gloch. Ie, ddoi, amser braf. Mae'n amlwg felly fod tir ar feddwl yr esgob Ria. Ac oni diw y gair tir yn un o'r geiriau sydd yng nghanol yr holl drafodaethau sydd wedi digwydd ers blynyddoedd. Y tir sy'n gyfrifol am y tensiynau, y gwrthdaro, y lladd a dinistrio, ac yn anffodus yna hanes nifer o wledydd. Dros diroedd. Wel, pwy bia'r tir? Pwy sydd â hawl i'r tir yma? A oedd y penderfyniad wnaed yn 1948 yn un cywir, yn symud pobl allan o'i cartrefi i eraill i byw lle roedd chi wedi byw. Oedd y penderfyniad yna yn un teg, yn un cyfiawn, yn un cywir. Nacba ydy'r gair, dwi'n siŵr da chi gyd wedi glywed fwy nag unwaith. Ac ystyr y gair nacba, y gair Arabeg nacba ydy trychineb. Ac mae e'n cyfeirio at lanhau ethnig y Palestiniaid drwy dadleoliad treisgar a difeddiant o'i tir. Eiddo a'i meddiannau yn ogystal â'i difrod i'w cymdeithas a dileu ei diwylliant sy'n cynnwys hunaniaeth, hawliau gwleidyddol a'i dyheadau cenedlaethol. Dyna'r diffiniad gewch chi yn y geiriadur wrth fynd ar ôl y gair nacba. Ac ar Ragfyr 31, 1947, cafwyd ymosodiad mawr cyntaf gan fyddin Seioniaeth a Gana, pan ymosododd ar bentref Balas as Sheep, sydd i'r dwyrain o ddinas Haifa. Cafodd 60 i 70 o Balestiniaid i lladd yn ôl llyfr Wallace Clady. All that remains, dyna i enwi lyfr, roedd y fyddin wedi cael gorchymyn i ladd gymaint o ddynion a phosibl. A mae'r Palestiniaid yn cofio'r nacba yn blynyddol ar y 15fed o fis Mai. Mae'n yn cofio'r drychineb
a brofodd y Palestiniaid yn y cyfnod yn arwain at 1948. Ac yn ystod y flwyddyn honno, pan gawsant ei diarddel o dir ei hynafiaid a'i hanes gan fyddin seionaidd. Ac yn ystod y Nacfa, gwelwyd gyrru allan cannoedd ar filoedd wrth i gannoedd o bentrefi gael ei darboblogi, cartrefi gael ei dinistrio, a miloedd o bobl ei lladd. Llyfr sydd wedi ymddangos yn ddiweddar sydd yn cynnwys lluniau o'r nacma yma, rhyw sy'n angen dweud dim yn gwirionedd, dweud bwyd ati i gasglu'r lluniau yma, i gofio am yr hyn a ddigwyddodd yn eu profiad nhw ddoe. Pobl fel chi a fi, pobl yn gorfod symud, a bod arall yn credu, ac o gyda chi'r hawl i fod yno. Geiriau Dr. Merthyr Isaac ydy, i bwy y perthyn y tir, meddai. A mae'r Beibl yn glir, meddai. Byddaf yn dweud wrth fy myfyrwyr, does dim angen gradd PhD o'r Iddychen i weithio hyn allan pwy sydd bia'r tir. Eiddo diw, medda fe, yw'r tir. A mae'n cyfeirio at adnodau o ddiw yn creu y bydysawd ar y ddaear. Yr arglwydd pi ar y ddaear a phopeth sydd ynddi. Y byd a phawb sy'n byw ynddo. Bobl Israel, dwi eisiau i chi wrando'n ofalus ar y rheolau a'r canllawiau dwi'n ei gosod i chi. Mwyn i chi gael byw a mynd i mewn i gymryd y wlad, mae'r arglwydd diw i'ch hynafiad yn ei roi i chi. Pan addafodd Duw i bobl Israel dir, roedd yn hollol glir bod y tir hwnnw yn parhau i fod yn eiddo Duw. Dydy tir ddim i gael ei werthu am byth, fydd yr adnod. Fi sydd bia'r tir, fydd yr adnod. Mewn bydwyr neu denantiaid sy'n byw arno dros dro ydych chi. A meddwl Dr. Merthyr Isaac, pan sonir am ffiniau'r tir yng nghyd-destun y Beibl, fe cymerwn i meddwl fe fod ffiniau tir Israel a Palestina yn adlewyrchu ffiniau'r Beibl. Beth oedd ffiniau gwlad yr addewid mae'n gofyn? A mae'n cydnabod ydy'r ateb ddim yn syml. Mae'r Beibl meddwl fe yn rhoi amryw o ffiniau pan sonir am wlad yr addewid. Mae gyda ni yn gyntaf meddwl fe tir Canan ac yn ail ffiniau Lletach. Ond yn aml meddwl fe gyfeirio ni a fe gydio ni yn y geiriau sydd yn sôn am addewid Duw i Abraham. Y diwrnod hwnnw dyma'r arglwydd yn gwneud ymrwymiad gydag Abraham. Dwi'n mynd i roi'r wlad yma i dy ddisgynyddion di. Y tir i gyd o afon yr aeth i afon fawr i'w ffrates. Ac os yw Cristnogion, meddwl Dr. Merthyr Isaac, yn cefnogi Israel, yn defnyddio'r Beibl i'w cefnogi dros y fater y tir,
dylid cynnwys medde fe Jordan, Iraq, Syria, Saudi Arabia a Rai. Yr hyn sydd gennym yn addewid yw i Abraham, medde fe, yng nghyd-destun yr hen byd yw ffiniau universal, ffiniau cyffredinol, meddai. A mae e'n defnyddio geiriau diwynydd o Balestina sy'n dadle ar sail geiriau Duw i Abraham. Dyma'r arglwydd yn dweud wrth Abraham, fi am i ti adael dy wlad, dy bobl a dy deulu, a mynd i ble dwi'n ei ddangos i ti. Byddai dy wneud i yn genedl fawr ac yn dy bendithio di a byddai'n enwog. Dwi eisiau ti fod yn bendith i eraill. Byddai'n bendithio rhai sy'n dy bendithio di ac yn melltithio unrhyw un sy'n dy fychanu di. A bydd pobloedd y byd i gyd yn cael ei bendithio trwy o ti. Yn y geiriau yna, y gwel y diwynydd, nad oes yna ffiniau pendant. Bydd yn parhau i gynhyddu. Cynhyddu mewn maint o ran tiriogaeth a phoblogaeth. Bydd tir Abraham yn parhau i ymestyn, nes y bydd yn gyfartal ar byd cyfan. Ac fe dderbyniad Dr. Wyther Isaac arweiniad y diwynydd sydd yn awgrymu hyn. A dwi'n gorffen efo'r cyfeiriad at y tir yn y fan yma, oherwydd bod Dr. Isaac wedi cyfeirio at eiriau y proffwydi ac un yn arbennig, sydd yn tanlinellu gwirioneddau clir meddai. Y geiriau gan Ezekiel y proffwyd, dyma sut mae'r tir o fewn y ffiniau yma i gael ei rhannu rhwng llwythau Israel. Mae i'w rannu rhyngoch yn etifeddiaeth i chi a'r mewnfudwyr sy'n byw gyda chi ac yn magu eu plant yn eich plith. Rhaid i chi eu trin nhw fel petai nhw'n wedi geni yn Israeli. Mae nhw i gael etifeddu'r tir, y tir fel pawb arall. Ble bynnag mae mewnfudwyr yn byw, mae i gael tir i wetifeddu gyda phawb arall. Yn y llwyth hwnnw, byddai'n meistr yr arglwydd. Sut dolyg gawsoch chi ddiwethaf ydw? Ydych chi'n cofio'ch dolyg ddiwethaf? Rhyw 5 mis sydd cyn y nesaf. Ddim yn union siŵr sawl dydd, ond mae yna rai pobl yn dechrau dweithio ni. Faint o ddyddiau sydd cyn dolyg. Ydw i'n gywir pan wedai mae y dolyg diwetha rywsyd neu gilydd y daeth llais ac enw Dr. Wyther Isaac i'n criw ni i glyw rai am y tro cyntaf. A dwi'n siŵr bod y llun yna. Dyna'r olygfa oedd yn yr eglwys di-dolyg ym Bethlehem diwethaf. Roedd y preseb, yr anifeiliaid, y cyfan sy'n ymwneud efo golygfa'r dolyg. Mae mor dwt, mor daclus yn dweud bob dolyg gyda ni. Cofio'n rawn yn gyfredd pan bod yn ficer yn pennal, un adolyg yn penderfynu mynd â baw ceffil i roi yn ymyl y presyn. Gwna chi am ateb. Nid yn unig am y drewdod yn dweud am y eisiau. Ond felly oedd i de? Felly oedd i. Da chi'n mynd i cael cyfle yn awr i glywed, na bo, o'r llun yna hefyd, dwi'n gwybod bod yna nifer o gylchoedd eraill ledled Cymru wedi gwneud golygfa tebyg wrth geisio uniaethu efo hyn oedd yn digwydd
the Bethlehem. Dyma hyn wneud yng Nghaernarfon. So rydych chi weld y tu allan i Gapel y Maes. Rydych chi weld y baban Iesu yn y cryd. Y presau wedi cael ei falu. Rydych chi un arall hefyd o'r llun Bethlehem o flaen Gapel y Maes yn Nghaernarfon. Ac mi oedd y geiriau yna hefyd wedi cael ei roi yno. Gawn ni gyfle yn awr i glywed llais Dr. Mwrthydd Isaac i hun i addurchiad adeg yn Nadolig. In our pain, anguish, and lament, we have searched for God and found him under the rubble in Gaza. Jesus himself became the victim of the very same violence of the empire when he was in our land. He was tortured, crucified, he bled out as others watched. He was killed and cried out in pain, "My God, where are you?" In Gaza today, God is under the rubble. And in this Christmas season, as we search for Jesus, he is not to be found on the side of the throne, but on our side of the wall. He is in a cave with a simple family, an occupied family. He's vulnerable, barely and miraculously surviving a massacre himself. He's among the refugees, among a refugee family. This is where Jesus is to be found today. If Jesus was to be born today, he would be born under the rubble in Gaza. When we glorify pride and richness, Jesus is under the rubble. When we rely on power, might, and weapons, Jesus is under the rubble. When we justify, rationalize, and theologize the burning of children, Jesus is under the rubble. Jesus is under the rubble. This is his manger. He is at home with the marginalized, the suffering, the oppressed, and the displaced. This is his manger. And I have been looking and contemplating on this iconic image. God with us, precisely in this way. Messy, bloody, poverty, this is the incarnation. And this child is our hope and inspiration. We look and see him in every child killed and pulled from under the rubble. While the world continues to reject the children of Gaza, Jesus says, just as you did to one of the least of these brothers and sisters of mine, you did it to me. You did it to me. Jesus not only calls them his own, he is them. He is the children of Gaza. We look at the Holy Family and see them in every family displaced and wandering, now homeless in despair. While the world discusses the fate of the people of Gaza as if they are unwanted boxes in a garage, God in the Christmas narrative shares their fate. He walks with them and calls them his own. So this manger is about resilience. It's about Sumud. And the resilience of Jesus is in his meekness, is in his weakness, is in his vulnerability. The majesty of the incarnation lies in its solidarity with the marginalized. Resilience because this is the very same child who rose up from the midst of pain, destruction, darkness, and death to challenge empires, to speak truth to power, and deliver an everlasting victory
over death and darkness, this very same child accomplished this. This is Christmas today in Palestine. And this is the Christmas message. Christmas is not about Santas. It's not about trees and gifts and lights. My goodness, how we have twisted the meaning of Christmas. How we have commercialized Christmas. I was, by the way, in the USA last month, the first Monday after Thanksgiving, and I was amazed by the amount of Christmas decorations and lights and all the commercial goods. And I couldn't help but think, they send us bombs while celebrating Christmas in their lands. They sing about the Prince of Peace in their land while playing the drum of war in our land. Christmas in Bethlehem, the birthplace of Jesus, is this manger. This is our message to the world today. It is a gospel message. It is a true and authentic Christmas message about the God who did not stay silent, but said his word, and his word was Jesus. Born among the occupied and marginalized, he is in solidarity with us in our pain and brokenness. This message is our message to the world today, and it is simply this: this genocide must stop now. Why don't we repeat it? Stop this genocide now. Can you say it with me? Stop this genocide. Let's say it one more time. Stop this genocide. This is our call. This is our plea. This is our prayer. Hear, O God. Amen. Yn nid adre, dwi'n i ddim beth. Gair arall sydd yn amlwg pan da ni'n sôn am y sefyllfa yn y dwyrain canol. A nid yn unig yn y dwyrain canol, mae yna fannau eraill hefyd yn ei does. Dyma chi rai o eiriau Dr. Isaac ar y cestyn Pwy yw fy nghymydog. Dywedodd Iesu, meddai, carwch eich gelynion a gweddiwch dros yr rhai sy'n eich erlyd, fel y byddwch yn blant i'ch tad nefol. Rhaid i mi gyfaddef, meddai, un yn unig bod hwn yn orchymyn anodd i'w dderbyn a'i ddeall. Doeddwn ddim yn gwybod be oedd yn ei olygu yn ymarferol. Eto, medda fe, mi ydw i mewn dyled. Dwi mewn dyled, medda fe, i ddogfennau Palestina Ceiros o ddangos y ffordd i mi. Cafodd y ddogfen yma, meddai, ei chreu ac yna ei hyrwyddo yn eang gan gyngor eglwysu'r byd drwy ei fforwm ecwmenaidd Palestina Israel, PIEF, a sefydlwyd y PIEF i ddatblygu a chydlynu eiriolaeth eglwysig dros heddwch oedd yn bodoli yn barod ac yn newid, gyda'r nod o ddod ar meddiant anghyfreithlon o diroedd Palestina i ben. Mi rydw i, medda fe, wedi dysgu ers hynny, mae'r her fwyaf fel Cristion yw nid i orchfygu ein gelynion, ond ei traws newid i fod yn ffrindiau. A chi her. Ymateb y Cristion i ormes, meddai, i agresion, yw ddim talu nôl. Ddyle talu nôl, medda fe, na ddim cymryd ochr, ddim fod yn opsiwn.
yn hytrach meddai herio'r drwg ar anghyfiawnder ddyle fod. Mae'n dewis o weld Duw mewn pobl eraill, gan gynnwys ein gelynion meddai. Mae rhesymeg o gariad yn ceisio cysylltu dynoliaeth eraill i draws newid gelyn i fod yn ffrind. A dyna yw, meddai, yw mandad y Cristion. Ac fy mod i heddiw, meddai, wedi ymrwymo i'r alwad i orffen y meddiannu mae Israel yn gyfrifol amdano. Mae rhaid i mi atgoffa fy hun. Mae'r nod yn ddwy hun yw nid dod â'r meddiannu i ben, ond cymod. Fy mreiddwyd yw rhyw ddydd y bydd fy mhlant a phlant Israel, neu hyd yn oed fy wyron ac wyron Israel, y medru chwarae efo'i gilydd fel cymdogion o mewn cyd-destun cyfiawnder a chydraddoldeb. Mae gwrthwynebiad yn hawl a dyletswydd i'r Cristion, meddai. Ond mae'n wrthwynebiad gyda chariad yn rhesymeg iddo. Mae felly yn wrthwynebiad greadigol, meddai, gan fod yn rhaid iddo ddarganfod ffyrdd ddynol sy'n mynd i'r afael a dynoliaeth y gelyn. Mae gwrthwynebiad i ddrygioni meddiant milwrol yn rhwng felly o fewn y cariad Cristnogol hwn, sy'n gwrthod drygioni ac yn ei gywiro. Mae'n gwrthsefyll drygioni yn ei holl ffyrdd, gyda dulliau sy'n arwain i resymau cariad ac yn tynnu at bob egni i greu heddwch. Mae ein neges i'r Iddewon, meddai, yn dweud wrthynt. Ein bod wedi ymladd yn erbyn ein gilydd yn y gorffennol diweddar ac yn dal i frwydro heddiw. Yr ydym yn gallu byw gyda'n gilydd. Gallwn drefnu ein bywyd gwleidyddol gyda'i holl gymlethdodau yn ôl rhesymeg y cariad hwn a'i rym, ar ôl dod â'r meddiant i ben a sefydlu cyfiawnder. Dwi'n symud o'r Dolig i'r Pasg i chi gael clywed i lais eto. A sylwch ar y gobaith bydden ni gyd, wel, bydden mwyafrif ohono ni, dwi'n siŵr bydden ni allan o waith heb neges y Pasg, yn bydden ni. A dyma'r neges dwi eisiau chi glywed yn awr wrth i nhw ddathlu'r Pasg eleni. Llais Dr Isaac i hunan yn ei neges y Pasg fan yma. This is our last resort. And as such, we have to fight to keep this faith. We cannot lose our faith. We have to look to the empty tomb. We must remember the empty tomb. And so today I preach to myself first with the psalm. Why are you cast down, O my soul? And why are you in turmoil within me? Hope in God, for I shall again praise him, my salvation and my God. Hope in God, for I shall again praise him, my salvation and my God. Why are you cast down, O my soul? The resurrection gives us hope. Christianity is a faith that hopes. And hope is not to deny the reality. We are not blind to our reality. And we as Palestinians realize the corruption and evil of the world probably more than anybody else. But we must refuse to let this be the last word. Christ is risen. This is the final word. Christ is risen, and this changes everything. The empty tomb is our hope.
And behind the ugly apartheid wall in Bethlehem, separating Bethlehem from Jerusalem, and specifically in the Church of the Holy Sepulchre in Jerusalem, there is an empty tomb that reminds us that the last word is not that of death, but of life. Not that of darkness, but of light. Not that of genocide and starvation, but of dignity and pride. The empty tomb reminds us that evil, injustice, tyranny cannot have the last word. See, if Christ had remained in his grave, Caesar and Pilate would have triumphed. Rome would have won, and the Pharisees. The oppressors would have been victorious. But Christ is risen. The empire is defeated. And even better, death is defeated. And so because we have faith, we do not live in despair. Faith is the only thing they cannot take away from us. And so when we declare on Easter Sunday, Al-Masih Qam, Christ is risen, we declare that the final word belongs to God. We declare that justice is served, truth is vindicated, the empire and its allies lost. And today, after 2,000 years, by continuing to carry the cross, we defeat and even mock the empire and its theology. We took the symbol of Rome's power and the means of its humiliation of others and made it the symbol of our strength, victory, and steadfastness in the face of death. And this is because Al-Masih Qam, Christ is risen. And the resurrection urges us to rise and act. Because we know that the final word belongs to God, we rise and act. We build, we preach love because we know love wins. We preach peace because peace wins. We preach life because death is defeated. Jesus stared death in the face and defeated it. And therefore, we rise and act. So in conclusion, friends, I am confident that we, the Palestinians, will rise. Never in my life have I been prouder and more honored to be a Palestinian more than the last 175 days. Proud of our resilience, our sumud. I'm proud of our solidarity with one another, our unity. And when I say we will be okay and that we will recover, I say it because I know my people. I know who we are. Palestine is our homeland. We are deeply rooted here. And even for those Palestinians exiled around the world, Palestine lives in them. Palestine today is in every corner of this earth. So we will never relinquish our God-given rights of living in dignity and justice. Yet I also say we will recover because I believe in a good and a just God who rules the world with justice. Probably our biggest asset is the justice of our cause. This is our biggest asset as Palestinians. Our sumud, our steadfastness is anchored in our just cause and in our historical rootedness in this land, but it's also anchored in the just nature of God. And so because Jesus lives, we can face all things, stare the empire in the face, and defeat it. So today, let the way of the cross be our way. Let the way of the sacrificial love be our way. The crucified Christ, who sacrificed his love for the sake of those he loved, calls us for costly solidarity, the costly solidarity of love. This is a call to action. For the church to be the church, to be Jesus' church, to follow in the footsteps of a crucified Savior. The cross is God's solidarity with humanity in its pain and suffering. And God's solidarity must become our solidarity. The followers of Jesus risk all to speak truth. This is not about making statements. Jesus did not say, I was hungry and you prayed for me and made a statement. No. Jesus said, I was a prisoner and you came to me. This is about action. We must find ways to make a difference. We must act, mobilize,
pressure, lobby, hold powers and leaders accountable. And as people of the resurrection, we must unsettle the empire. Today, the land of the resurrection calls you to act in hope and love. Today, the land of the resurrection calls you to unsettle the empire. Together, we are committed to end this genocide. Together, we are committed to work for truth and justice. We know we will prevail because Al-Masih qam, Christ is risen. Amen. Sydd yn rhannu i chi y sylfaen gyda nhw i gario ymlaen. Da ni wedi clywed dau neges a Dr Mwrthyr Isaac yn ei bwlpid, ond fe wyddom ni hefyd bod yna alw mawr arno fe. A mi fi oedd yna orymdeithio mawr o'n i does wedi bod ledled y wlad. Tyrfaoedd yn dod at ei gilydd. A nid yn unig tyrfaoedd, ond yna wylnos yn cael ei cynnal fan hyn a fan acw. Yna wylnos yng Nghaernarfon ar y maes bob nos Sul am hanner awr wedi chwech ers misoedd bellach. Dyma chi rai oedd yna nos Sul diwetha yn dod at. A mae'n ddiddorol, fe allai bod yn gyfnod tawel neu cyfle i rywun i ddweud gair. Chydig wythnosau nôl nes i glywed y ferch yma sydd yn perthyn i'r gwersydd sydd wedi cael ei roi yn y Brifysgol ym Mangor yn y fan yna. Os ydych chi wedi bod yn Mangor yn ddiweddar, ydych chi'n gwybod, maen nhw yna. Mae yna bobl yn mynd yno i ofalu, i rhoi amser gyda'r nos, i fod yn dystiolaeth i cefnogaeth ni a'n cydymdeimlad ni o'r hyn sydd yn digwydd. Darn o Dr. Dyna ni un arall dan nhw ar y maes nos Sul oedd hwnna diwedd ar y hil-afiad. Rhyw ddau fideo sydd gen i ni gofyn i Rodri, faint mae'r nesaf yma, dwi'n gwybod nhw. Wedyn, rali yn Llundain. Dwi'n diweddu dod yn agos i'r diwedd yn y fan yma. Dwi ddim maint ohonoch chi glywod i araith pan oedd yn ymateb i'r dyrfa sydd yn gofyn deithio yn Llundain yn ddiweddar. Of these heroes, we say the world was not worthy of them. They are too honorable. They have honor. Dear friends, we should not rest until this war has ended. This should be our commitment. We owe it to them. We owe it to the people of Gaza, to the children of Gaza. We owe it to the heroic sacrifices of those people of Gaza. Let this be our commitment. We cannot fail them. We will not fail them. We should not stop protesting. This is the least we can do to them. For when all is said and done, we will all look in the mirror and ask, where was I when Gaza was going through a genocide? How will we answer to them? And we will say, we were in the streets, we were in the squares, we were in parliaments, we were turning tables, we were advocating, pleading, shouting and praying, stop this genocide. We were working for justice. And believe me, the
A day is coming when we will live life that is free from apartheid, free from occupation. Justice is coming. Freedom is coming. Truth is coming. Let justice roll down like waters. Friends, and I speak now from the heart, never in my life have I been more proud and honored to be a Palestinian more than these last 130 days. I am proud of our resilience, of our sumud. I am proud of our solidarity with one another, our unity. And when I say we will be okay and that we will recover, I say it because I know my people, I know who we are as Palestinians. Palestine is our homeland. We are deeply rooted in Palestine. And for those of you who are exiled around the world, I know that Palestine lives in you. So today I say thank you on behalf of every Palestinian for your solidarity. Thank you for your tireless efforts. From the bottom of our heart, we love and appreciate every one of you. Today I pray and I ask you to pray with me. Lord, have mercy. Lord, send true peacemakers and justice seekers into our world. Lord, awaken the conscience of world leaders. Lord, stop this genocide. And we say together, stop this genocide. Thank you. Thank you. Eiriau fe mewn epilog. A wedyn, dwi'n meddwl gen I fideo bach wedyn oes na fo. Mae fy hynafiaid wedi bod yn byw ar y tir hwn am ganrifoedd. I fi a fy nheulu, y wlad sanctaidd i'w adra. Rydym yn perthyn i'r tir hwn ac rydym wedi bod yn rhan o'i stori. Mae realiti rwy wedi fy magu ynddo yn un o wrthdaro a gormes. Mae fy nheulu wedi colli tir, ac rwy wedi gweld rhai sy'n annwyl i mi yn mudo o'r tir, ac rwy wedi gweld eraill yn cael ei gorfodi i adael. Ar yr un pryd rwy wedi gweld pobl i ddewig yn mudo i'r tir hwn o bob rhan o'r byd, a gwneud hynny yn hollol rhydd. Mae'n yn ei alw'n adra ac yn cael mwy o hawliau na'r rhai sydd wedi byw yma am ganrifoedd. Ar yr un pryd, mae nifer eraill gan gynnwys rhai o mherthnasau sy'n dymuno dychwelyd i'w mamwlad. Y man lle cawsant ei geni, ond nid ydynt yn cael. Mae Palestina heddiw wedi ei dorri gan settlements, waliau a checkpoints. Mae hefyd wedi ei blino gan ei thafiaeth crefyddol a thrais. A wnaeth y tir yma wyn ei alw yn adre, dod yn rhywle lle gellir profi Duw. A all fod yn fan lle mae cyfiawnder a heddwch Duw yn teyrnasu. A all dod yn fan lle mae Iddewon, Mwslemiaid a Cristnogion yn rhannu'r tir a'i adnoddau, cael yr un hawliau a chofleidio ei gilydd fel pobl a chael ei cymodi a'i gilydd. A mae'n cyfeirio at y llyfr The Other Side of the Wall. Mi gafodd ei ysgrifennu meddai, cael ei ysgrifennu gyda'r argyhoeddiad fod gen i'n neges i'r byd. Neges o ochr y wal. Gallai fy llais fel Cristion Palesteinaidd fod yn llais nifer o gymunedau gwrthodedig sydd ar y cyrion
o amgylch y byd. Mae'r neges hon yn holl bwysig, ac mae angen ei chlywed heddiw yn fwy nag erioed. Dyma neges y groes, a safiad Duw o gyd sefyll ar gorthrymedu. Bod Duw yn byw mewn lle uchel a sanctaidd. Ond dwi hefyd gyda rhai gostyngiedig sydd wedi ei sathru. Dwi'n adfywio rhai gostyngiedig ac yn codi calon y rhai sydd wedi ei sathru. Dyma neges gras, cariad, anhaeddiannol Duw. Mae gen i'n neges o gariad, maddeuant a gras. Mae gen i'n neges sy'n dweud bod caru Duw a charu cymwydog yn mynegiant trwy gilydd. Mae gen i'n neges radical sydd â goblygiadau radical am garu a dynoli'r gelyn. Mae'r neges o di ôl y wal yn her i drefn grym a rheolaeth. Mae'n her i'r camddefnydd o'r Beibl a chrefydd i greu rhaniadau o safle o hunangyfiawnder a balchder. Mae'n her i unrhyw eideoleg ddiwinyddol sy'n hyrwyddo goruchafiaeth a'r rhagfan. Mae hefyd yn her, meddai, i'r feddylfryd o rym a chyfoeth ac yn wahoddiad i ddilyn ein gwas croesoeliedig a'n brenin gwylaidd. Fod trafferthion gwasgu o bob cyfeiriad, da ni ddim wedi cael ein llethu'n llwyr. Da ni'n ansicr weithiau, ond heb anobeithio. Yn cael ein herlyd, ond ydy Duw ddim wedi'n gadael ni. Yn cael ein taro i lawr, ond yn cael ein codi yn ôl ar ein traed bob tro. Wrth ddioddef yn gorfforol, da ni'n rhannu rhywedd ar farwolaeth Iesu. Ond mae hynny, mwyn i fywyd Iesu, gael ei weld yn ein cyrff bregus ni. Dyna pam, da ni ddim yn ei galoni. Hyd yn oed, os ydyn ni'n darfod yn gorfforol, da ni'n cael ein cryfhau'n ysbrydol bob dydd fel y dywed y gair. Ac epilog fechan gan Dr. Dwthr Isaac i orffen yn y fan yma cyn i ni gael y gan Salam Shalom. No, it's easy to give in. We live in an age in which a genocide has been normalized. I was there now, and the discussion was on technicalities, what to call it. A permanent and immediate ceasefire, a permanent ceasefire, a ceasefire now. For goodness sake, children are being killed and we're debating technicalities. I can't accept that evil wins. I can't accept that darkness wins. We can't accept it. If we stop, I feel there is something seriously wrong with everything we believe in, the idea of a just and good God. Because if we stop, that means all our work is in vain. There's nothing to do and there's nothing to work for. We might as well stop all of our charity and advocacy because nothing works. And we can't accept this. And we have to believe that Sunday will come. I know it's a long Friday. It's too long. And I'm not just talking about the war, 76 years. But if we forget that Sunday will come, then, and if we lose hope, then it's our Christian faith that is at stake. It's the idea that all we're doing is wishful thinking. So we cannot stop and we cannot raising our voices to God and to policymakers. And that's why what you're doing is important. Prayer is important.
ultimately what you pray for and you pour your heart on becomes your activism and becomes your mandate. So let's continue to pray for a ceasefire and then think how can our prayer lead us into action. Nes I ofyn I ddwy o ieuenctid Salem. Mae un ohonyn nhw'n perthyn yn agos iawn I fi. Mae'n galw fynd â ci. Y ddwy ohonyn nhw ar Sul y Pasg eleni yn gwneud y penderfyniad o ddod yn gyflawn aelod o Eglwys Cris. A nes I ofyn iddyn nhw chydig o wythnosau yn ôl, o'n nhw'n ara iawn yn ymateb ynddo, ond mi nath nhw yn y diwedd pan wedes I dyma'r deadline. Neu dydd rhodri yn y den a'n dweud y drefn. Newch chi ddewis lluniau I mi sydd yn ymwneud efo'r gwrthdaro yn Gaza ar hyn o bryd. A mae'r lluniau, da chi'n mynd I weld yn y fan yma, yn gefndir. I'r gan, da chi'n cofio yn apel ni 2003, Os rhywbeth mae'r sefyllfa yn waith na'r pryd hynny. A mae'n dor calon I feddwl bod yna gymaint o drais a chasineb y dal I fodoli a'r hen ddiafol yn cael I le yng nghalonau cymaint o bobl. Y lluniau wedi cael I dewis gan Seren Lois a Mia a'r gan a wy'n ôl I chi dwi'n siŵr.
gweithion, achos fe na throi'r llunia, achos mi gyreidon yn hwyr iawn, ni'n gynnar iawn bore yma dwi'n meddwl. Mae'r teg iddo fe, diolch yn fawr. A dwi'n gorffen efo e-bost ges i gan Dr Mather Isaac. Y geiriau, fel y gwelwch chi fyna, I truly apologise for failing to answer and commit to this. I am overwhelmed, overburdened, and consumed these days, and it has been very hard to follow up on all requests and letters I receive on a daily basis. A chwarae teg, I fod ddim wedi gallu dod yn ôl atau, gofyn, y pobl y coleg Beiblaidd yn dod yn ôl atau ac yn dweud, da ni wedi danfod y neges di flaen. A wedi meddwl, pwy dwi? Hodri wedi bod yn trial, pwy yda ni? Oherwydd, fel mae'n dweud fan yma, mae wedi gwellethu a mae wedi llosgi allan. A mae'n dweud ar y diwedd yna wrtha i, I hope it went well. Fe chi sy'n gwybod yna. Diolch yn fawr iawn i Ron am y cyflwyniad arbennig ac emosiynol ni wedi gael gydag e. A diolch i'r Dr Mather Isaac am y sylwadau arloddwydd yn gwybod nag ein ni bersonol o sylwadau hynny, ond mae ein ni bersonol yn ogystal ac i bobl eraill yn y byngaethau yna yn arwain ni. Diolch yn fawr iawn. Ac mae rhaid ategu'r diolch yn athron rhaid yn y dechrau i Rodri am y gwaith arbennig y mae wedi wneud. Os yna gwestiynau neu sylwadau sgwrch yn dda, fi'n credu yn gorder awr gyda ni yr un yn iawn. Os gan rhywun sgwrch yn dda, yw sylw neu gwestiwn i Ron. Oes gen i syniad faint o'r Palestiniad sydd yn ardal y byd? A'r ail gwestiwn, ydyn nhw'n cydweithio ar Mwslimiaid? Oedd pawb o gwestiwn? O gwestiynau? A'r gwestiwn? Yr o gynnu. Gofyn oeddwn ni, oes gen i syniad pa ganran o drigolion Palestina sydd yn ardal y byd, yn Gristnogion, a ydyn nhw yn cydweithio efo'r Mwslimiaid yn y brwydr i ddiogen i'r tir. O ran ffigwr, dydw i ddim yn gwybod, dwi'n gwybod nifer o Gristnogion yn lleihau o flwyddyn i flwyddyn. Tua 200. Tua 200. Tua 200. Ac o ran o gydweithio efo'r Mwslimiaid, maen nhw'n cydweithio efo unrhyw un. Mae yna Iddewon, maen nhw'n cydweithio efo Iddewon sydd yn teimlo bod yna anghyfiawnder. A dwi'n meddwl bod hi'n bwysig i ni gofio hynny. Ac oedd hwnna'n rhan pan oedden ni yn gweud yr apel yn oedden ni gawson ni nifer o pethau i'n dysgu ni. Lle roedd Iddewon yn dweud bod yr hyn sydd yn digwydd i'r tir, dydy hwn ddim yn iawn. Dylen ni fod yn gallu byw efo'n gilydd a hawiau i gilydd a cydnabod yn gilydd yn brodyr ac yn chwiorydd. Nid beth sydd yn digwydd ar hyn o bryd o gael gwared ar genedl. A mae yna lot o bobl ddim yn barod i dderbyn hynna, ond dyna beth sydd yn digwydd. Realiti'r sefyllfa, a mi allwn ni dweud nifer fawr o bethau bydde'n erchill i ni i'w clywed a dwi'n siŵr bod chi'n gwybod amdani nhw. Rhan o'r broses sydd yn mynd ymlaen ydy bomio ffynhonnau dŵr. Bomio ffynhonnau dŵr yn rhan o'r strategaeth
o gael pobl i difan. A mae yna un beth ydy hwnna, a i jyst yn erchill. Os mae yna i weithio gymaint, ac bod ni weithiau, efallai, dwi'n cael cyfnodau feddwl, mae pobl yn dweud wrtha i, ddaw i ddim byth. I beth ydych chi'n gwastraffu eich amser mae pobl yn weithio. A da ni'n cofio, mae'n i'r Gaza, ydy'r unig ar gyfwng yn y byd ni, nag e? A da i cael cyfnodau o feddwl weithiau, wel, ydyn ni'n agosach i'r lan? Ni'n cael cyfnodau fel yna weithiau, os na rhywun yn gwrando arno ni yn rhywle, a wedyn pan ydych chi'n clywed llais rhywun sydd yn rhannol y frwydr yn dweud wrthon ni am y gobaith sydd gyda nhw a pha mor werthfawrogol y maen nhw o leisiau pobl ledled y byd yma, yna lais yn dweud i, mae rhaid i ti ddal ati. Ond i mi, dwi'n gweld y diawl fwy y cydio yn halonau pobl. A dwi'n meddwl mae'n frwydr o Grist yn yr aniarwch. A dwi'n methu cael ymhen o gwmpas y ffaith. Yr holl blant. Diolch yn fawr. Emyr. Yn ystod yr amser yn arfer ran i'r etholiad cyffredinol, fe gawson ni arweinydd yr SNP yn yr Alban yn dweud yn blaen bod eisiau stopio gwerthu arfe neu bwydo arfe i Israel. Sy'n eisiau gwneud llawer mwy i'r cyfeiriad hynny? Wel, sawl undeb da ni wedi cael efo penderfyniadau fel hwn. Da ni wedi bod wrth ni ers blynyddoedd. Ac os rhywbeth mae'n harfen i erbyn hyn yn fwy soffistigedig ydyn nhw. Mae nhw waith maen nhw wedi bod erioed. Mae'n ymgyrch i gael y byd i gallio. A dyna pam, wel, mae Neto'n cyfarfod yn dyn nhw ar un o bryd. A mae'r peiriant o wneud arfau a chreu arfau, does na ddim stop arno. Mae'n gobeithio, mae'n rhaid dal ati. Ac i ddechrau wedi, ti a fi wedi bod yn cynnig neu'n eilio, mae yna nifer dros y blynyddoedd yn does, Trident ac yn y blaen, ydych chi'n cofio nhw? Comin Grinem, o hwnna frwydr fawr yn dweud. Mae'r frwydr dal yna. A mae'n bryd dal ati, cadw ati. Di ati fes. Bydd y frwydr yno, trafod beth yno fe mae. Rhywun arall ysgwylwch yn dda. Elfer. Mae rhaid ni gofio yng nghanol y cyfan i gyd bod a'n nerth. Aros yn nerth. Mae rhaid ni gofio yng nghanol y cyfan i gyd bod a'n nerth a grym mewn gweddi. A pido di brysio hwnna a ni gyd sy'n ma heddi. A rhwng ni rannu hwnna gyda'n cyfeillio. Mae rhaid ni weddio dros y sefyllfa'r byd. Mae arian a creu arian a yn gryf yn y busnesau. Mae'n America nawr yn gwybod nhw'n mynd i roi pethau mwy grymus i Ukraine. A'n gwlad Pryden yn gwybod nhw'n mynd i godi yr arian maen nhw'n mynd i roi at amddiffyn bydden nhw. Mae'n adroddela i we. Lan i 2.5% o'n arian i gyd. Mae pethau mae'r rhaid i ni fel Eglwys Grist, aelodau Eglwys Grist, i fod yn gadar a i barhau mewn gweddi. Diolch yn
Mawr iawn. Sy'n sylw arall, Dylan? Diolch. Ron yn siopwr i ni y prynhawn yma yn dod yma. Dwi wedi bod mewn sawl cyfarfod gyda Cwem hefyd yn ogystal, lle da ni'n sôn am sawl datganiadau chi'n gwybod i sefyll gyda Gaza yn dod yma. Ond wrth gwrs da ni'n dweud gweld gan Mythyr Isaac nes i dilio fewn i'w sgwrs Pasg lle gall datganiadau i sefyll gyda ni ddim fod yn ddigon mewn gwirionedd. Mae rhaid iddo fod yn fwy ymarferol. Mae datganiadau'n gallu edrych fel rhywbeth yn iawn Saesneg yn tokenistig iawn felly. Ond jyst cwestiwn i'r Rhwydraeth Heddwch ac i fel Undeb heddiw, beth yw'r camau nesaf allan i gymryd yn ymarferol? Ydych chi'n gwybod beth yw'r camau nesaf? Diolch, Dylan. Os rhywun yn dymuno ymateb i holiad, Dylan, fydd pa gamau dylen i gymryd nawr? Aled. Diolch Ron am rannu gyda ni, a mi oedd gweld y plant wrth gwrs yn ddirdynol iawn. Un peth da ni yn wneud fel eglwysu'n chwilog ar hyn o bryd, a Dr Gwyn Williams wedi arwain ar hyn o seilo, da ni'n dod â 15 o blant bobl ifanc o Balesteina, o Llain Gaza, o Llain Orllewinol, i Gymru am bythefnos y mis Medi yma. Da ni'n ddiolchgar iawn yn y gefnogaeth. Da ni wedi cael gan Mabon a Liz Hafil yn barod i roi henwau i gefnogi'r visas ac yn y blaen. A mi fydd yna gonselwyr yn dod efo nhw i drafod gyda'r plant mae'r trauma maen nhw yn ei ganol. Nawr, pan gychwynnon ni ar y broses, do'n ni ddim yn meddwl fysa'r peth yn llwyddo. Criw bach o eglwysi, da ni bod yn ffodus iawn, mae'n antgwrtheir yn wedi agor y drysau i ni. Ond mae'n rhywbeth da ni wedi gallu gwneud, a dwi'n siŵr bod e'n rhywbeth gallai cylchoedd eraill i wneud hefyd. Dwi'n gwybod yn fach iawn 15 o blant, ond os da ni'n gallu gwneud rhyw, maen nhw'n dod ato ni am bythefnos, a mae'n rhywbeth syml da ni wedi gallu gwneud i gynnig rhyw gefnogaeth yn de. Mae hwnna'n syniad o ddyrchol, yn fe? Gai ymuno bob bendith ar yr hyn sy'n digwydd. Byddai'n mynd dda bod ni'n cael manylion y ffordd eithaf chi ati yn y test? Ie, mae Jane Harris, mae hi wedi bod yn helpu ni, mae amryw wedi bod yn gefn ni wedi gwneud. Ie. Wel, sys rwy'n arall yn dymuno. Ie, gŵr Jane Harris yn wy. Dyma sut mae pobl yn fy nabod i. Gai i'ch atgoffa chi, yn un ar EAPPIs, Ecumenical Companies in Palestine and Israel, wedi trefnu ers blynyddoedd gan dan fan yr Cyngor Eglwysi y Byd. Ac yr ymgyrch yn cael ei drefnu gan y crynwyr yn Iwerddon am Brydain, a gwirfoddolwyr yn ledled y byd, Cristnogion, aelodau eglwysi yn mynd i Balestina am 3 mis o leia ac yn gwasanaethu ac yn gweithio gyda grwpiau heddwch a gweithio roedd y checkpoints i gyd ac adrodd yn ôl i'w llywodraethau ac ar y blaen. Ac manylion yn amlwg ar gael ar wefannau yn cynnwys Quakers in Britain. Ac mae gwaith yn arbennig o dda, a mae dal i fynd. Jane wedi gwasanaethu am 3 mis yn 2012. Ac es i gweld hi bryd hynny a gweld y sefyllfa am y tro cyntaf. So mae'n ffyrdd o cefnogi a gweiddi dros y gwaith sy'n mynd ymlaen. Ar ein rhannu. Diolch yn fawr iawn.
Fe'n dda gallu cael y manylion hynny, a troi at y gwefannau hynny ac ati. Os gallwn ni gael gwybodaeth mewn i'r test ynglyn â gwahanol opsiynau yma, bydde hynny yn wych o beth. Mae rhaid i gael y drafodaeth i ben fyna, mae amser wedi dod i ben. A diolch yn fawr iawn i chi am eich ymatebion. Diolch yn fawr iawn pob un ohonoch chi. A diolch arbennig eto i Ron am y cyfnod. Drwyddo yn ôl i Jeff. Ga i ddiolch hefyd yn fawr iawn i Gito a hefyd yn arbennig iawn i Ron. Fi'n credu bod y sesiwn... Ych chi'n clywed fi? Ie, oce, diolch. Bod y sesiwn i ni newydd gael mor rymus ag unrhyw sesiwn fi'n cofio yn yr Undeb. Mae'r sefyllfa wrth gwrs sydd tu ôl i'r straeon yma yn gwbl dorcalonus. I ni symud ymlaen, dyw'r sesiwn yma ddim wedi gorffen. Na ddau beth i'w wneud eto, sef cyflwyno llyfr gan un o Aled sydd yn mynd i wneud. Llyfr sydd wedi ysgrifennu gan un o awduron mwyaf toreithog yn yr iaith Gymraeg am hwn i, a pryd mae'r ffynon yma mynd i sychu, dwi ddim yn siŵr. Aled, gei di ddod mlaen i gyflwyno yr hyn sy'n digwydd. Ac ar ôl hynny, fe byddwn ni'n edrych ar un o'r fideos fuddugol, mae yna 5 ohonyn nhw, ond un ohonyn nhw wel, nid cystadleuaeth yw'r bellach, ond gwaith cwpan Hedma. Diolch yn fawr iawn, Jeff. Diolch am y ffenest fychan yma ar ran Cyngor Ysgolion Sul a Coeddiad yr Gair i ddwyn Gerech Bronc i gael gywiro'r llywydd. Mae rhan fwyaf awduron yn cyhoeddi llyfr fesul cyfrol, ond nid y parchedig Noel Davies. Pan mae o yn mynd ati i sgwennu, mae yna 2 gyfrol yn cael ei lansio ar yr un pryd. Ac felly, mewn munud, gai alw Noel ymlaen i dderbyn y cyfrolau drwy law dyfrig fel un o'n nirdolwyr Cyngor Ysgolion Sul. Ond gai jyst hefyd ddiolch am y cyfle yma i werthfawrogi y cyfraniad a'r gefnogaeth mae Undeb Rannibynwyr yn rhoi i waith Cyngor Ysgolion Sul. Da ni'n gwerthfawrogi y bartneriaeth. Yn gynharach leni fel lawnsiwyd gweddio'r salmau. Am y tro cyntaf erioed, pob un salm ar ffurf gweddi gan Eiros Jones Evans. Ymhen pythefnos, mi fyddwn ni'n lawnsio addasiad Cymraeg o gyfrol Tristan Owain Hughes ar gweddi'r arglwydd a Gwilym Wyn wedi bod yn gyfrifol am yr addasiad hwnnw. Mae yna gyfrol arall newydd landio acw ddoe gan y parch Hugh John Hughes. Mi oedd yn cofio at bawb yn gynnas iawn, a mae o wedi creu cyfrol dwi'n meddwl fydd yn werthfawr iawn yn cynnwys myfyrdodau ac astudiaethau Beibledd a'r thema newid hinsawdd cnesu byd eang wedi'w sgwennu o safbwynt gwyddonol. Ac hefyd, mae yna brosiect ar hyn o bryd gyda Eglwys Ebenezer yn Gaerdydd i gyhoeddi Beibl cof am Elizabeth Lloyd James, cyfro Beibl gan Tom Wright. Ac felly, ydych chi'n gweld, mae'r partneriaethau yma gyda eglwysi annibynwyr ac awduron o blith yr annibynwyr yn rhywbeth da ni'n falch iawn ohono fo. Ac felly, yn syml iawn, gael drosglwyddo i dyfrig y 2 gyfrol yma. Mae'n brifo gormod i fi roi copïau ddim. Mae yna 2 gyfrol, gair yn ei bryd ac ambell gam drwy'r flwyddyn. Na i ddim deud mwy oherwydd mae Noel am ddeud gair am y cyfrolau, ond dim ond i fynegi'n diolchgarwch ni am y gwaith o fynd ati. Pa mae Noel yn sgwennu, mae'n sgwennu i bwrpas bob amser a dyn ni'n gwerthfawrogi. Felly, ar ran Coeddiad yr Gair, mae'n bleser gennym ni gyhoeddi y 2 gyfrol yma
gyda'i gilydd wrth i cyflwyno nhw i Parchg Ron Williams. Diolch yn fawr iawn. Fe gai ddiolch yn gyntaf, ydy pawb yn clywed? Gai ddiolch yn gyntaf i Aled ac i goeddiadau'r gair am gyhoeddi'r ddwy gyfrol fechan hon. Mae Aled wedi gorfod defnyddio papur gweud trwchus yn un ohonyn nhw mwyn iddi amddangos i'r sylweddol ac i mi. Felly, dwy gyfrol fach yw'r rhain. Dwi wedi bod ar ei oed a diddordeb yn y darlleniadur ac yn ceisio fwy neu lai i ddilyn e o sil i sil. A'r bwriad gwreiddiol oedd cyhoeddi casgliad o ddeunydd ar gyfer bob sil o'r flwyddyn gan ddefnyddio y darlleniadur. Nes bod ni'n sylweddoli a bydde hynny'n golygu darganfod neu sgwennu 52 o bregethau fyddai o unrhyw ddiddordeb yn y byd i unrhyw un arall ond fi falle. Ac felly nes i roi heibio'r syniad yna a dewis prif wyliau Cristnogol ar hyd y blwyddyn a'ch trio casglu neu sgwennu rhywbeth fydde'n helpu pobl i feddwl yn ddiwynyddol yn Cristnogol am brif wyliau Cristnogol y flwyddyn. Felly, ambell gam trwy'r flwyddyn sy'n yma. A wy'n ni cyflwyno nhw nid achos bod gen i unrhyw feddwl bod rhain yn fwy sylweddol na dim byd arall, ond fel cymorth i bobl feddwl yn ddiwynyddol am brif safbwyntiau'r ffydd. Yn y gobeith y byddan nhw mewn rhyw ffordd neu gilydd yn gymorth i bobl feddwl am y ffydd Cristnogol. Un rhybydd, peidiwch a trio'u pregethu nhw. Pit, wy'n mwynethedig na byddwch chi'n yn dymuno. Ond beth ach chi yn dymuno, pidwch a thrio. Mae'n siŵr gen i nad yw pregethau pobl eraill yn gweithio'n dda iawn mewn unrhyw gynulleidfa. Gai orffen y dan bach yma drwy ddyfynu y cyflwyniad ag dudalen flaen y llyfr. Cof am nhad, Ronald Anthony Davies, a bregethodd y bregeth gyntaf a glywais erioed. Nawr, dwi'n gwybod yn fanwl, ond bydden ni'n disgwyl y mod i'n rhyw 6 wythnos oed, rhywbeth felly, pan glywes i'r bregeth honno gan fy nhad. Byddwch chi'n siomedig o ddeall, na dwi'n yn cofio manylio. Ond dwi'n diolch yn had am fagwraeth o bregethu oedd bob amser yn sylweddol. A mam, Ann Davies, a dyma'r frawddeg sy'n cloi cyflwyniad bach yma, na fyddai byth yn meddwl fy mod wedi pregethu'n sâl. Yn rhyw mam, ond i wastod yn dda. Y gyfrol â'r denau yma, sydd â phapur trwchus, yw gair yn ei bryd. Na mae nifer ohono ni yma yn y stafell yma sydd wedi cyfrannu at barn annibynnol yn y test dros y blynyddoedd diwethaf yma. A fyddai'n dda gweld nifer o'r cyfraniadau hynny cael eu casglu hefyd o bryd i'w gilydd ar bapur i'w darllen o bryd i'w gilydd. Fe bynnag wnes i ofyn am y posibilrwydd o grynhoi'r pethau ni wedi ysgrifennu ar gyfer barn annibynnol. Cysylltu ag golygydd y barchedig Dr. Alun Tudur, ac roedd yn rhoi caniatad i wneud hynny ac yn brydbrydig am y syniad. Felly mae yna ryw 20 o ysgrifau fan hyn sydd wedi ymddangos eisoes yn y tysg, ond y byddwch chi, mae'n siŵr gen i,
Wedi anghofio popeth amdani nhw erbyn hyn. Ond beth sydd fan hyn gen i, bob tro fi'n cael cais i wneud, yng ngoleuni digwyddiadau'r dydd, dyna yw'r heini, beth yw'r ymateb Cristnogol, beth yw'r persbectif Cristnogol? A dyna sydd fan hyn ymdrech i fynd i'r afel a rhai o'r pethau sy'n digwydd o ddydd i ddydd yn yn byd ni. Dwi ddim yn honni mai dyma yw y safbwynt Cristnogol. Ac un beth dwi'n dweud yw, fel hyn dwi'n gweld pethau. Beth am i chi feddwl hefyd, a gweld pethau mae'n siŵr gen i mewn ffordd gwahanol. Mae pob un o'r sgwydau a dyddiad i'w chi fennu. Fe fod gyda chi rhyw fath o syniad beth oedd y cyd-destun awgrymodd yr ysgrif hon. Wi newydd ddanfon at y golygydd barn annibynnol ar gyfer o'r hifin nesaf ond un o'r test sy'n ymddangos ar drothwy y sioe frenhinol. Sioe amaethyddol Cymru felly. Dyw'r ysgrif honno ddim yn y gyfrol hon, dwi'n wedi cael ei chyhoeddi eto, ond teitl y ysgrif honno yw Etholiadau ecoleg ar y fenyw. Ymdrech felly i weld beth sydd gan etholiad, cynhadledd blynyddol yr Undeb, a'r sioe amaethyddol i wneud a'i gilydd. Nad ych chi'n gallu deall, darllenwch yr ysgrif. Diolch i'r coeddiadau'r gair am bod mor hael a chynniadau cyhoeddi y cyfrolau. Mae yna lyfrau ar werth yn y cefn wrth gwrs. Diolch yn fawr iawn, Noel. Fe gath Hefyn a finne e-bost wrth Noel, wel, mae'n teimlo fel, bod wythnosau nhw yn dweud bod gen e syniad a bla, a rhoi rhyw amlinelliad o'r pethau, bydde fe'n licio cynnwys mewn cyfrol. A oes rhywbeth fan hyn, go for it, dwi'n credu oedd yn ateb i, a mewn chwyntiad, dyna ni. Diolch o galon. Gwerthfawrogi'n fawr iawn dy gynnyrch i bob amser. I ni'n symud ymlaen nawr yn gyflym at un o uchafbwyntiau'r Undeb yn ystod y cwbl blynyddoedd diwethaf yma, sef yr fideos ar ymateb i'r cais. Wel, dwi ddim yn gystadleuaeth bellach. Chi'n cofio hwn mae gystadleuaeth lle yn rhoi cwmpan enman i ryw sgwrsil neu eglwys bydden nhw'n cadw am flwyddyn. Bellach, mae'n just gofyn i ysgol Sul i ymateb. Nawr, wi wedi anghofio beth oedd Elfed, wyt ti'n cofio ar beth wnaethoch chi weithio achos sy'n ni'n mynd i edrych nawr ar fideo cynta Hermon Elfed gyda ni fan hyn, nid yr un mae'r capel wedi eglio i o Dysgu am Iesu. Diolch. Ac yna fe byddwn ni'n symud ymlaen o fan hyn i gael cyno am 6 o'r gloch, dwi'n meddwl, swper. Hanner awr i chwe. Swper am 6, ac yna nôl fan hyn am hanner awr wedi 7 i fwynhau gyda'n gilydd y sesiwn olaf, sesiwn y dydd. Beth fydd e, dwi ddim yn gwybod, ond fydd yn cynnwys cerddoriaeth, dwi'n siŵr. Ac allwch chi ddawnsio os ydych chi'n teimlo yn y cefn. Diolch yn fawr iawn. Helo, thema cwpan den man lenni yw dysgu am Iesu. Ni'n joio dod i'r ysgol Sul Osmond Spree.
a'i dysgu am cariad Duw. Ond y fwy na dim, ni'n dysgu am pa mor bwysig yw hi i gael Iesu yn ein bywydau ni. Greta Hannah Nancy, beth yw'ch chi'n crio heddiw? Stori am codi'r tŷ, un ar y tywod a un ar y graig. Dewch gyda ni am wall i afer hon er mwyn dysgu'r stori. Roedd yna ddau ddyn oedd yn edrych am y lle perffaith i adeiladu eu tai. Roedd y ddau ohonyn nhw wrth eu bodd gyda'r traeth a'r môr. Penderfynodd y dyn cyntaf adeiladu ei dŷ ar y graig. Doedd hi ddim yn hawdd o gwbl i balu a chloddio fan hyn. Cymerodd amser maith i adeiladu'r tŷ hwn, ond, o'r diwedd, roedd wedi gorffen, ac roedd e'n hapus dros ben gyda'i waith caled. Fe ddaeth y môr a'r tonnau, ond fe safodd y tŷ yn gryf ac yn gadarn ar y graig. Penderfynodd yr ail ddyn adeiladu ei dŷ ar y tywod. Roedd hi'n hawdd i balu a chloddio fan hyn, ac mewn dim o dro, roedd wedi gorffen adeiladu ei dŷ. Meddyliodd fod hyn yn syniad gwych, ond, cyn pen dim, daeth y môr a'r tonnau gwyllt ac roedd y tywod ansefydlog dan ddŵr. Chwalwyd ei dŷ yn deilchion. Gwna i ddangos i chi sut bobl ydy y rhai sy'n gwrando arna i ac yna'n gwneud beth dwi'n ei ddweud. Mae nhw fel dyn sy'n mynd ati i adeiladu tŷ ac yn tyllu'n ddofn i wneud yn siŵr fod y sylfaeni a'r graig solet. Pan ddaw llifogydd a llif y dŵr yn taro yn erbyn y tŷ hwnnw, bydd yn sefyll am ei fod wedi ei adeiladu'n dda. Ond mae'r rhai sy'n gwrando arna i heb wneud beth dwi'n ei ddweud, yn debyg i ddyn sy'n adeiladu tŷ heb osod sylfaen gadarn iddo. Pan fydd llif y dŵr yn taro yn erbyn y tŷ hwnnw, bydd yn syrthio'n syth ac yn cael ei ddinistrio yn llwyr. Mae'r stori yn dysgu ni fod rhaid i'r sylfaen y tŷ fod yn gadarn, ac mae'n gwneud yn siŵr ei fod yn ddiogel ac yn gallu sefyll yn erbyn stormau a symud gad. Ac mae'r un peth gyda'n ffydd ni. Mae'n rhaid ni lynu'r dyn i'r hyn mae Iesu'n ei ddysgu i ni, bod pobl eraill yn falle'n cwestiynu pam ein bod ni'n Cristnogion. Mae bod yn Cristnogion yn gallu bod yn heriol, yn enwedig yn y byd sydd ohoni heddiw. Ond wrth gweithio'n galed i ddeall y Beibl, dod i ddysgu am Iesu a deall beth mae Duw yn ei ddisgwyl ohonom, bydd cryfder ein ffydd yn Iesu yn ein helpu o'r osgyn stormi'r bywyd o ddaw ar ein traws. Gadewch i ni wneud felly, ei roi ef yn sylfaen gref a bopeth pnawn. Duw cariad yw.